seh what? A sound man wi get 20,000 Jamaican dollar fi go play a one kids party. Link mi up right now fi dubplate dem. This is, wi crazy. I mean, eh? God. Listen to a sound, a sound owner a di most maddest human being pon di planet. Ask anybody. Di only thing weh madder than one sound man a artist. Artist. Mi can tell yuh, and that is di reason why yuh see mi nuh kill sound when it come to dubplate. It nuh matter how big mi song is, mi put it at a level because mi know seh nobody nah really pay dem fi play. And a that's why yuh see, no matter how yuh see some bwoy and gyal a gwaan, dem cyaan get rid a Cargo. Because a Cargo a di one weh mek most sound start cut dub inna this modern internet era. Cargo. Cargo a di man weh spark most a di young sound dem get a dub from first. And some a dem get 10 fi price a one. So yuh cyaan get rid a Sky God. Di people dem always a go rally and seh, "Unu nuh pay no dues, unu nuh walk down no shoes." But get back to di real thing. Owning a sound, if yuh don't plan fi spend yuh school pickney retirement, if yuh don't plan fi lose yuh wife, alright, mi can tell yuh something. Go inna some basement, raw talent. Go inna some basement inna New York right now and see if some man nuh have sound bigger than Stone Love. See, yuh see di Master Biggs link up. Yes, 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 see di man. Go inna some studio, inna some place a Atlanta, and see if some regular man weh never play one sound yet. Him sound never get a dance yet. Him sound clean and Bass Odyssey, clean and Stone Love. It just a drugs. Bwoy. Yuh nuh waan see how him sound pretty and expensive. Am I lying? God. Eh? Hmm? Bwoy, listen to mi. It better yuh tek up crutches buying. If yuh nuh serious, leave sound. Mi, listen to mi. I love sound man. And mi glad mi create one sound career. Because dem mad like a mi. Yuh waan mi tell yuh one next thing again? Owning studio. Lord Jesus Christ. Bwoy, avoid studio. Don't do it. Mi a warn yuh. Nuh do it. Don't yuh dare ever tek up yuh money bout mi a go build one studio. Yes. All sound man. And mi seh any money weh unu have, unu just link mi as a sound man, because mi sorry fi unu. Because mi tell artist seh, don't hype pon sound man, because 99% a dem nah play out. 99% a dem a just love dem love di culture. And dem love see how wi look. Bro, go down inna Florida and look inna some man garage. Some sound in deh, di box dem pretty like a money. Bwoy, some sound in deh. Every time one new speaker come out, dem have it. Every piece a equipment weh come out, him have it. And if yuh ever seh, hey bwoy, if yuh ever seh to him seh, then yuh nah, bwoy, bwoy, what yuh just said? Bwoy, tek mi muma and gwaan wid it, and mi wife. But don't yuh commit fornication wid mi sound. God know. Listen, sound man and studio owner are di worst drugs yuh can ever tek up inna life and being a artist. And it mek yuh see artist so corrupt. A sorry wi sorry fi dem. Cause dat, some a dem a dat even Iron Balloon. Because at least Iron Balloon have air inna it. Listen to mi. Anything inna dis a industry yuh tek up a one a di worst thing yuh can ever tek up. Sometimes yuh see a some people and yuh just know seh, yo, watch it. Wow. Wow. Yes. But get back to, mi a try tell yuh, if yuh think seh a car is properly love, at least some man will love dem car, but it still a sleep out a door. Bwoy, don't talk bout sound man. Sound man sound a sleep inna him garage. And him car weh him properly love a fi sleep out a door. Him car is him second love. Him second love. But if him have a sound, Lord Jesus, how nobody nah seh, seh it, sir. Seh it. Guilty. Mi waan see some guilty person seh, "We guilty." You understand? Yes. Talk di truth. Having a sound is a peace of mind. Is a therapy. Seh guilty. Mi waan unu seh guilty. We guilty, man. Bwoy, di amount a camera weh mi buy, di amount a studio. Sometime mi look all pon some man weh a diss mi now, mi gi dem brand new studio, full, complete. Full, complete. Because mi is a man weh sport, a fi mi drugs dat, a mi therapy. Once mi put on di headphone over my ears, and mi see dat talk a phone, a look yah. Mi have around 10 microphone, and a only one mi a sing pon. Oh, mi nah see, seh guilty. Guilty of charge. Seh charge we to di cargo. Yes. So when mi a seh, "Yo, unu come, man, mek we cut dub plate," a true, mi a suffer from di same disease. We catch di disease. Eh? And we nah mek no money. Some man weh rich off a music don't know di price a one microphone. Yes. God know. Listen to mi. Di way how mi love buy equipment, mi will pass all out a Mandeville and see all some man a sell CD wid him push cart box and just go and go buy dem box fi all 70,000. I seh, "Look good, man." A so mi tan. Mi is a equipment junkie. Mi wife can tell yuh. Seh him, him might a nuh drink and smoke. Him better a pussyhole did a drink and smoke and tek crack. 'Cause him did have money left. Listen to mi. Listen to mi. Listen. Mi and my wife did a sit down and a talk. Listen to mi. Did yuh know seh it better yuh did a drink and smoke, yuh know? 'Cause at least one a di day, it crack goodly knock yuh out. And mi can get fi pick yuh pocket. But dis a drugs a weh yuh deh pon, massa. We cyaan even get fi pick yuh pocket. Every day yuh come in wid one new microphone and think it a go mek yuh sound better. Go practice fi mix, pussyhole. God. Hear mi? I seh, "Lord, a drugs." Hear mi? If somebody can tell yuh something. Dis is weh mek mi happy. Hear mi? A nuh chat mi love chat. A discover mi discover chatting 99% a mi time. Anybody weh a mi family can tell seh dat man grow dumb. Talking is a new thing fi mi. A worse, mi love how mi sound. Jesus. Yeah, yeah. Big up wid yuhself, mi niece and mi nephew dem. Listen, somebody ever tell yuh seh, "A gwaan man, yuh love yuh sound." Mi love yuh, mi sound, and that's why mi talk chat nuff wid mi headphone on. But listen to mi. Owning a sound. Listen. Yuh ever see Ricky Trooper round him sound yet? Lord Jesus. Listen. Yuh ever see Trooper round him sound? Listen. When Trooper did deh round Jaro, him bazzle. When Trooper round him sound, him bazzle, Chasha bwoy. But since him own him own sound, him just give up and start mind him sound. God. Eh? Wah mi seh? Listen to mi. Trooper nuh worry bout clothes again. Him find him gyal weh nah lef him. And him gyal him a mind. I can tell yuh something seh, right now, more sound man gyal a bun dem wid all di box bwoy. Because a di box bwoy alone can afford fi carry her go down a Oswald, down a Little Ochi, or one place. Wid di same money weh boss a. Bwoy! Bwoy, listen to mi. Hey! Yuh know di drugs weh yuh feel fi when yuh get all, yuh buy all one a dem yah brand new. And yuh smell it. And fi tear off di plastic virgin. Yuh know how it feel fi buy all one mic fi all one 1500 US, bwoy. And when yuh come, di box, chicken, tek it out a di box. Bwoy. Bwoy, Jesus. Bwoy. It's more like, bwoy, mi a tell yuh. Eh? So this is the reason why when sound man link mi up fi dub plate, mi cyaan kill him. Every week his sound waan fix. Mi a tell yuh, no, no. God. Hey, listen to mi. I a go create one sound therapy. Because we need therapy. We need therapy, man. Can you imagine your sound value 10 million, 5 million, and yuh a go out, go play fi 50,000? Listen to mi. Your sound value 5 million, 50,000 US. And one man a call yuh fi come play fi $150. And him glad fi tek it. Eh? Seh guilty. Seh guilty. Seh we guilty, sir. Guilty, guilty. God. A di worst, a di worst love. Listen to mi. Buying some crutches, at least yuh can buy crutches. And if yuh a tamp di gyal good, yuh can screech it down pon one a him breast weh yuh never pay for. Yuh want what mi just seh? Eh, listen to mi. At least yuh have one 50,000 US. And yuh pull up up a Palais Royal. And yuh buy yuh likkle punani. At least, maybe, if yuh skill enough, yuh can screech it down yuh mouth and suck off one a him breast fi free. But owning a sound, nothing. God. Tap up his screen. Tap up his screen fi mi. Listen, owning a sound, there is nothing fi get out a it. Listen to mi. Hey. Listen to mi. If yuh waan know seh sound a fi madman, like a miself. Ever watch a sound man inna a dance? Eh? Ever watch a sound man? A sound owner. Watch a sound owner like Black Kat. Di man weh own Black Kat. When Black Kat a play, see him yah. Him just a walk round so. Then him crouch up back a him back so. A listen, him a listen, yuh know. Fi hear if Blaze a play round enough. And by tomorrow morning, back up a man develop a Walmart and go and buy some new. Oh God, listen to it, listen to it, listen. Eh? Weh yuh see all Papa Cat, all di man weh own all Bass Odyssey yah now. See him yah, a Inspector Gadget. Him sound a clap, yuh know. And everybody a dance and see him yah. A di hungry man inna di dance. See yah. A so dat a fi, a bassline walk dat, yuh know. Then, di top end walk now. Yuh see him start walk round so. Cause him a tip fi hear fi speaker a tip. And by tomorrow morning, him call Mark or Squingy. Up a town. Owning a sound a di, him never enjoy himself one night. Di sound never play good from di day him mek. Eh? Listen. Listen to mi. Ask Papa Keith or Papa Cat if Black Kat and Bass Odyssey ever play good yet. Sometimes a wi deh yah. And I seh, yo, bloodclaat, man. What a sound play sweet. Papa Cat. Fuck with that. Oh God. Idiot, idiot nah play good. Hello? Eh? Hello? Mother Road. Long time mi nuh hear yuh, yuh know. But last time mi haffi go pon, yuh know, comment fi yuh, yuh know. Mi haffi comment and run it down. Dirty bwoy dem, yuh know, but dem mess dem up, yuh know. Oh, a work mi a work, a work mi deh pon di work. So yuh deh pon di work? Yeah, man. Deh a cut some dub plate, eh? Okay, well, listen to me. Mi a yuh cousin from Wadden Grass, a Pinky this. This a Pinky. Yeah. Mi a friend for the longest while. Touch base with mi, alright? One love. Big up yuhself, bless up, nuff respect, and who God bless no man stop. Call mi, yuh hear? Alright. Yes. Listen to mi. If yuh waan know seh owning a sound worse than taking any form a drugs, di strongest drugs just deh dem have out deh. Fi him chip nah lick. Ever go a Weddy Weddy and watch Weepo? Him cyaan enjoy himself. Him just a walk round. Weepo just walk round like God know. But can I tell yuh something? A one a di sweetest vibes yuh can ever have. A one a di sweetest something yuh can ever have. Eh? Weepo just walk round and put him ears side a fi everybody ears, fi hear if dem a hear wah him a hear. Ah, God. Ah, God. Listen to mi. A nuh joke. No sound. Weepo just walk round wid him tall self and catch him ear side a every Weddy Weddy client and seh, "Yuh hear dat? Yuh hear dat? Yuh hear wah mi a hear?" A so sound man tan. Di sound owner never enjoy himself. Yet. Mi a tell yuh, if unu think a joke mi a mek, go and look. A look under him glasses. And a seh, "I wonder if him see wah mi a see." Him nuh see di tweeter. I wonder if him see di bassline. Yo, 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 so, mi seh, Weepo walk around wid him tall self and catch him glasses pon him nose and catch him ear side a fi yuh. Fi seh, I wonder if him hear how wi bass round. How nobody nah talk about di bass? Dem just in here talk seh Cargo two times song bad. Mi nuh hear dem, man. Den yuh see, him walk go over to him sound and tek him mic and buck di bassline. A so it work. Owning a sound a fi mad people. Mad people, if yuh haffi born mad. Nothing cyaan mad yuh, yuh haffi born so. Owning a sound and studio or being a artist. Worst job yuh can ever tek up. A fi mad people. Yes. God know, mi seh, can you imagine? Can you imagine? All Metro Media boss. Mi a tell yuh, all di boss dem do is just walk around, and dem always have on some shirt wid di collar up so. Yuh know, if a fly, dem a wait fi fly away or something. Dem always have on some old cocoa T-shirt. Di one dem weh roach love shit pon di collar dem. And yuh just seh, yuh know, broke down because dem so stress out and dem woman nuh like dem fi press it. Mi a tell yuh, bwoy, listen to mi. Listen, listen, owning a sound, di only man weh inherit off a owning a sound is di selector weh a do fi him sound. Mi a tell yuh. So mi just a mek unu know seh, listen. Mi seh mi love mi car more than everything else. Lef mi alone. A it gi mi a peace of mind. When dirty nigga team up and waan try tear mi down, all mi do, mi just go inna mi car and mek some baba and press di button and watch it top drop inna one likkle spot. I seh, "Focus, bwoy. A yuh voice gi yuh dis." Yes. And always remember, ghetto youths. Listen mi, yuh know. Remember dis. And mi a go seh it. Remember dis and cut out dis and post dis over di world. Listen to mi. When dem crucify Christ, a Christ rise. Di crucifier never rise yet. Weh mi just seh a while ago, when dem team up and crucify Christ, a Christ rise. If yuh notice, all di time dem team up a try tear down Khago, a Khago rise. Did yuh get weh mi just seh a while ago? Khago rise. Dem only can team up. Rise up, ghetto youths. Like mi see one bwoy pon di internet weh come a mi yard weh day and come thief mi dresser. And mi report him and police a go fi lock him up and mi just change mi mind. Him seh him think mi never want di dresser. Come a mi yard and come thief mi dresser, yuh know. And a him mi see pon internet a try bring mi down. And a him thief mi sound outta mi bus. But this is how dem stay. So now mi a build back mi sound. Ghetto youth, rise. And mi a tell unu, a nuh everybody unu see pon internet a drag down people. And yuh see dem a gwaan, di bwoy thief mi dresser and mi TV dem, and go inna mi closet and thief everything weh fi mek mi sound. But dem see seh dat cyaan work. Because 2 second after dat, mi buss back again. Yuh understand? A so dem work. This is how they work. And that is the reason why dem cyaan stop di Khargonian movements. Tap up di screen. Tap up di screen, Khargonians. Dem cyaan stop di movements. Di movements too sick. Yuh see mi? And listen weh mi a seh again. Listen what I am saying. Inna life, always watch this man sit down, Silver Touch mother. This man always sit down inna him owna yard. A cut him owna pone. And always watch. And when dem go round di man, dem have something bad fi seh. Always watch if yuh ever see this man a lef go round dem. Unu look inna unu head. Yuh understand? But get back to di thing. Zodiac, big up yuhself. All sound man out deh, unu link up, cause wi a feel unu pain. Yuh understand? And any artist out deh weh nah feel weh sound man dem a go through, and understand seh, listen to mi. Him nah get no money fi play out. No money. How yuh mean? Louis, no money, sound man nuh get no money. And as him get a money, him haffi come cut two time. As him get a piece a food, di first thing weh him run come do, a spend it cut big dub. Hey, yuh know di reason why yuh see sound haffi change selector so much? Because di man, as him get a money, him haffi go buy piece a amps, him haffi go buy one top end, him haffi go buy dat. Seen? And him end up cyaan pay di selector dem. Music is drugs. Him haffi pay box man, and him haffi pay selector, and him haffi pay, wah him name? DJ. Did yuh know seh di selector and di DJ a two different thing? Or di mic MC, MC wi call him. And him haffi pay truck driver. Plus, him get 70,000, yuh know. Him haffi pay one, two, three box man. Him haffi pay selector and him haffi pay di MC. And pay truck driver. Him woman haffi lef him. No, him a go put di food bill pon di promoter. Dat suppose to inna di contract. Certain amount a food and certain amount a drink, di promoter suppose to response fi it. Like one two meal and one two two drink. Yes, a time, $1,000, Lord Jesus, mi a go pay $1,000 fi something. Which part? Di original a it a fi 99 cent. And di promoter a bawl dung disco. Listen, this is how mi know seh sound man have to be di stupidest human being pon planet. How can I buy something weh di original, di professional version, di one weh encoded, di one which part yuh a collect royalty offa, a fi 99 cent and pay $1,000 fi di second hand version a it weh mi cyaan sell? Do di maths. A nuff artist bun mi when mi talk like dis, but facts are facts. A sound man dem feed wi. Listen to mi. How can yuh pay $1,000? Mi nuh know if a true mi nuh go a school. Mi nuh know if a true mi nuh go a school. Yeah, man. A wi a set it up back. Mi nuh know if true, cause mi nuh go school. How can di original version of something is for 99 cent and mi a go pay $1,000 fi di second hand version a it? Mi cyaan do it. Steve Marshall, big up yuhself. If yuh waan see TikTok get a break, man, delete it offa yuh phone. Eh? If yuh waan see TikTok get a break, delete it offa yuh phone. If yuh nah delete TikTok offa yuh phone, yuh leave people alone. Go pon Facebook. But get back to di sound man dem. Ladies, if yuh looking for love, ladies, yuh have two person fi don't choose love from. Cause yuh not gonna get no love. Seen? Eh? Yuh see, a man weh love him car like cargo, yuh hardly gonna get attention from him. But now and then, when him oil a ride him, him wi come suck off yuh breast dem. But yuh see, a man weh own him sound, a man weh own him sound, Lord Jesus, him nah no time fi yuh. And nuh bother come a tell yuh seh him sound man love him sound more than him woman. Him love him sound more than him mama. Mi a try tell yuh. Listen to mi. Listen. I warn yuh daughter seh if a love yuh a look for, avoid sound man, cause yuh not gonna find love where no love is. Yuh not gonna find love where there is no love, Steve Marshall. No, listen to mi. Listen. Mi can guarantee tell yuh seh, I don't waan seh it. But most sound man goodly hardly pray. Him cyaan find di time. Mek dem go and promote di Sky God, man. Yuh nuh hear mi tell yuh seh 2026 a cargo, all a dem starter pack. DJ Famous, starter pack. A cargo a dem starter pack fi 2026, man. Mek dem go and promote di Sky God. Free promotion, cause wi nuh business bout dem. Wi a talk bout sound man. Wi seh weh wi fi seh already, and who it a gripe, go and gripe. But get back to di thing. Owning a sound is very expensive. It is the most expensive drugs yuh coulda ever buy. And it is a drugs which part yuh would just see a man painting sound box inna black. Yuh will see a man painting sound box inna black. A man weh paint him sound box inna black right now. Yeah. Listen. A man weh paint him sound box inna black today Sunday. 'Cause him nah play today. And by 2 days time, him go inna town and see somebody inna black and red. And him come back come paint over fi him again. That is how the sound business work. Yuh will see a man right now, and him have some, what him name? Some amplifier. And a nuh like him amplifier nah play good. But some new one come out wid some shocking colour. Same exact thing. Same power it a push. But him want it. And don't understand seh a di same God Almighty component inna di stuff. Same component inna it. Sound is the worst addiction yuh coulda tek up. And when it come to studio now, di only man weh suppose to own a studio is a artist. Right now, as we speak, High Grade Sound, big up yuhself. Di only man weh suppose to own a studio is a artist. Fi get fi cut off dat big bill deh. But owning a studio right now, sometime mi see some man wid some studio, mi a seh, "A wah him a do wid it?" Because nobody nah come deh. God know. But just link mi up pon di number over yah so, man. Mi just a tell unu seh, listen to mi. It's a nice drugs. When mi inna my studio, especially when mi lock off di phone, and mi close mi eyes and start sing, wow. Magic. There is nothing weh no one can seh when yuh have on dis headphone over yuh ears and a hear something weh yuh don't know why God choose yuh. No bwoy cyaan bring mi down, and mi nuh know dem deh fool dem, and yuh time fi bring down one man weh inna him own house. Yuh cyaan bring down one man weh inna him own place. One man weh never see yuh. Unu haffi normalize not knowing people. Yuh nuh listen to dem. A pay dem get. After tomorrow, listen to mi. Can I say something to yuh? Mek mi give a minute of a second fi advise some youth. Anybody weh a call up yuh name, if dem nah do it fi di rest a di year, yuh know dat pay dem a get. Dem not doing it freely. And any youth out deh, just focus and stop look back. Put on di blinders weh dem put pon horse over Caymanas Track and focus pon yuh goal. No bwoy weh nah feed yuh cyaan bring yuh down. Listen wah mi a seh. Watch if tomorrow they are called leeches. They are called leeches. Anybody can give dem $150 outta dem drugs money fi tear down dem bredda. But it only mean tear down if yuh pay dem attention. Seh wah yuh haffi seh and move on. And wah yuh seh is law. Because listen to mi. And mi a go try fi tell yuh something again. Yuh have one bunch a people weh nuh like progressive people, yuh know. Always look. If a nuh one bunch a nobody a try tear down somebody at all time. Let mi just seh again. Always look if when di person weh lose his or her life inside a any community inna Jamaica, a nuh di one wid di house and di car. And always look if di one weh commit di crime, if him foot back nuh deh hang off over slippers. What am I just talking about? Eh? Always look if di one dem which part a try crucify Jesus. If a nuh him Jesus did a help. Always look. So listen to mi. Ghetto youth, focus and always remember seh when dem crucify Christ, a Christ rise, dem nuh rise. Weh mi just seh a while ago, when dem crucify Christ, a Christ rise, dem never rise. So just be careful and understand when mi tell yuh seh 2026, we going to use this for ourself. Always look, anybody weh yuh see dem a worry mi, mi and dem nuh chat from summer. From we up inna Sumfest time. And a true dem a drop one project now. So dem a go use yuh and see if dem can get society. But listen to mi. A up pon di top floor wi deh when dem a talk. Yuh understand? No bwoy and no gyal weh spend 20 odd years inna music and don't have a house fi demself. Di only ting weh dem have is a car weh dem a pay loan fah. Don't mek dem chat to yuh. Yes. Yuh nuh mek dem talk to yuh. Focus pon wah bring yuh to di party. Focus pon wah bring yuh come to di dance. And always remember, dem come round yuh. But dem come round yuh so yuh mad and yuh stupid. And when dem come round yuh, dem buck up and record yuh jail. So focus and always remember seh Jesus did so much. And di people dem weh Christ come bout yah fah, a dem kill him. Always remember seh anytime yuh cut off di helpline, yuh become state enemy number one. Anybody weh mi nuh like, mi nuh talk bout dem. And if mi talk bout dem a one time, and if mi talk bout dem, is nothing fi tear dem down. It's just, this is wah mek mi nuh chat to dem. Because listen to mi, true di best a mi a when mi by miself, mi nuh like people, yuh know. If yuh want mi and yuh fi be friend, don't come round mi. Cause mi nuh like people round mi. Listen to mi. See mi daughter deh, and she a 2 year old and she have her own apartment. A visit mi and mi daughter haffi visit wid one another. She and her nanny, weh she call her mother, round deh so. Yuh understand? Mi only a know seh dem, mi nuh like people. Because my style and fi dem different. Yuh understand? And listen, di way how mi see dem treat Bounty Killer inna music, it mek mi know seh don't help no artist, youth. Nuh help no artist. Mi see a young artist link mi, and him seh, "Khago, play mi song fi mi. Please, mi a beg yuh. But Khago, listen to mi. Mi have things weh can help yuh. Yuh want Bimma fi drive? Mi have dem park up up a Jamaica. Weh yuh want some TV fi put inna yuh studio? Cause mi see yuh have one back a yuh deh so. Yuh want one big 71 inch fi put back a yuh deh so? Mi have dem, mi send dem." Khago, listen to mi. Mi see yuh do work fi people fi free. Mi nah look nothing from yuh singer, mi just love music. And mi just love fi see weh yuh do. Can yuh imagine a artist a link yuh up this type a way? Him man seh, "See, Khago, if yuh want Bimma fi drive, if yuh want dat," and him know mi have, him seh, "Khago, mi have mi things dem. So a nuh nothing. Mi just did a want fi see mi passion get out deh. And mi see dem come and dem use yuh fi free. None a dem can seh, 'Khago this and Khago tek wi money. Khago tek wi money.'" Eh? Somebody a seh, somebody seh, "A 230,000." But listen to mi. When mi gi yuh 230,000, remember yuh did have 150 fi collect from di lady up deh so, and yuh did collect 100,000 weh mi mek yuh collect inna yuh own hand. Yuh understand di difference wid people? So listen to mi. Doing good fi di crab weh inna di barrel, yuh will never get no reward. What did I just say a while ago? Don't help no crab weh inna di barrel. Any crab weh nuh come outta a barrel, don't help him. Wah mi just seh a while ago? Normalize not helping no crab inna no barrel. Yuh hear? Normalize dat. Never see a crab inna a barrel and help him. Him haffi come outta a barrel. Wah mi just seh a while ago? Listen wah mi just seh. Normalize this fi 2026 and going further with your life in entertainment. Don't help no artist weh don't buss and him nuh have him own buzz. Listen to mi. Collaborate. Collaborate, we a collaborate. Mi nah help yuh. Wah mi just seh a while ago? We going to collaborate. Weh yuh value. Dat is di reason why when mi see Kartel dem a play di money game, mi cyaan grudge him because a so mi tan too. When mi see Masicka a play money game, but true mi just have, all a wi a hypocrite, all a wi a pussyhole. Wi seh tings fi get views, fi keep wi ting up deh. But mi worse dan Masicka dem, a true mi kind. Mi need some a da style deh. A weh yuh have. Weh yuh value, weh yuh worth. Don't help nobody weh inna di barrel. If him nuh strong enough fi tek out himself outta a barrel, him a go drag yuh down inna it. Yuh hear? Never, ever introduce nobody to nothing. Because as dem see how sweet it is, dem want it fi demself. And dem want do exact same ting fi demself. Did yuh get wah mi just seh? All when dem have more money more dan yuh, youth, dem just want weh yuh born wid. And weh yuh born wid a di true gift. Di Bible seh singers and players of instruments shall be there. So yuh think seh yuh can introduce one pastor to music and use auto-tune wind up him voice and him nuh want tek Bounty spot? This is how it goes. Never, ever help a crab fi cross di road. Wah mi just seh a while ago? Never help no crab fi cross no road, because goat a cross road by demself. Did yuh get wah mi just seh? Don't yuh help a crab fi cross di road. Remember, goat cross road by demself. Yes. Dem want weh yuh born wid. Dem want di natural love weh yuh get as a poor, fatherless, motherless son. Dem want it. Best believe wah mi a try tell. Listen, no help, collaborate. Collaborate. Yuh have something weh can mek my ting rise, my clout rise better? Yes, we can talk. But yuh know what? No, sir. Yuh won't go back down dat road. Because listen to mi, yuh know. Some people want help, but a nuh yuh dem want fi help dem. So yuh dare tek it up pon yuhself and help dem. And watch. When di narrative turn, a pussy yuh did a look. And when di narrative turn, a bad mind yuh have. And there is a only inna Jamaica mi can see bwoy and gyal weh mash up dem life and don't own a house, don't own a car, and di man weh own everything weh man suppose to have bad mind dem. Mi never see dis yet inna mi life. I have never seen a set a dutty John Crow, love use dis word, bad mind. I have never seen such a set a people weh yuh don't know weh dem live. A dem come see weh yuh live. Yuh, bwoy, yuh bad man. I have never seen it yet. Only in Jamaica. And dat is di reason why every time, DJ Lollipop, every time yuh see one youth lose him life, a him dead lef fi car, a him dead lef fi house, a him dead lef fi bank account, and di man weh kill him, foot back still a crack up and a drop over slippers back. So yuh want tell mi now, what is di purpose of helping someone? What? Can they say nothing else away from him bad mind? Okay. Him help yuh though. Can yuh seh nothing else away from Bounty bad mind? Cargo bad mind, him help yuh though. Can yuh seh nothing else away from di biggest help yuh ever get inna music? Di biggest buzz is from a bad mind person. Something nuh right. Listen to mi. Dem always talk about intuitive or whatsoever. Yuh nuh know seh Cargo bad mind long time. A true mi know seh mi corrupt, mi cyaan go round people, so mi stay by miself. But as soon as di buzz come, di whole a dem run come. So I am telling you people, don't help nobody fi cross di road. Because this is how dem pull yuh down. Yuh have some people who will never ever rise inna music. Never. Never ever. It nuh matter how much millions. It nuh matter how much Kia coke some man waan push cross and seh it cyaan work. Never yuh help. And listen to mi. Yuh see most a unu big pussy Jamaican too. Unu corrupt. Because unu will stand up and see somebody help somebody. But true unu still jealous over di helper weh a give di help. At any time, unu will jump and seh, "Yeah man, a bad mind him have." Yes. See wah next ting inna Jamaica yah? Bob Marley son dem. I see unu seh, "Go yah, true a unu a yuh daddy." Mi a go show yuh how corrupt Jamaicans is. "Go yah, true a yuh daddy. A true a yuh weh." Listen to mi. Kartel son dem, "Go yah, true yuh daddy, weh, weh." Listen, I am not working so hard and get so much disrespect fi my daughter dem and my son dem come stand up inna line inna di starter block wid fi yuh pickney dem, yuh hear? This is di first route fi dig out dirty corruption outta Jamaica. Yuh get di box and di kick and di spit pan fi build yuh. And yuh put yours to use. And when yuh pickney dem come up, and yuh choose fi can afford fi buy a car gi dem, hear some a dem, "Go, a him daddy buy gi him, den who did fi buy it?" This is the first offense of dirty carnal mind inna Jamaica. And that's why yuh see di one weh help, di helper never get di credit yet inside of Jamaica, because yuh help dem, and true dem can rub shoulder now wid some people, yuh see dem start talk. But listen to mi. Wi leave facts fi come to di front line, because wi know it have nowhere going. And when yuh see one bunch a enemy team up, yuh nuh haffi watch dat, cause yuh know dem haffi a look over dem one another back pon dem one another. Dem have nowhere going. But di moment is fi tear yuh down. And yuh cyaan tear down something weh a di people dem build, Steve Marshall. Yuh nuh know a so it go, man. One day talk and one day rhyme. Dat a crime? This is the day of the internet when the people dem see and know. People taking you for a ride, but don't take me for a joyride. A boom yuh did boom a ride. And you and your mama know seh mi nuh keep friend wid people too long. No, sir. Mi cyaan do it. I cannot get, listen, mi nuh hide di way mi stay, no. I cannot keep friend wid yuh fi too long. Mi just a go help yuh fi a second, then that's it. Cause yuh a nuh mi pickney. Did yuh get what mi just seh a while ago? When yuh deh round mi, get as much. The only human being which part mi feel like mi da have something fi can seh, yo, a Stingray, because him help show mi how fi even sing. And him will get a second chance wid mi. Mi nuh keep friend wid people too long. Mi nuh like this friend thing. Having a friend is like having a woman weh yuh nah grind. Good morning. Yes, mi nuh like dat man friend ting ya. Mi nuh tell yuh. So anybody weh feel mi bad mind, mi heart dirty. Anybody weh yuh see round mi. Yuh understand? Mi bad mind and mi heart corrupt. But a mi God a bless yuh and bless yuh. Did you get it? A mi God a bless yuh and bless yuh. Yuh need some bad mind. Yuh need some, yuh have some people weh yuh cyaan do business wid dem, dem a sell. Nobody, di only business weh yuh do wid some dirty drag is no business wid dem. Are they selling? What kind a business yuh can do wid dem? Eh? Yuh cyaan carry sand go sell a beach? Blessing. Yuh ever see nobody carry a sand go sell a beach? Dem can sell? Listen to mi. From yuh inna yuh 50s and 40, nobody nuh waan see yuh inna music. If yuh nuh buss from yuh inna yuh 20s, pussyhole. A some old grey cocky man inna some lean boot. And dem mouth ting, false teeth a drop outta dem rass mouth. And dem feel like nobody business wid dem inna music. Listen to mi. A because mi buss from mi a youth. And a dat a dem problem. Listen, don't you bring no crab cross di road, mek him cross himself. Never yuh show bees how fi mek honey. No wasp how fi mek honey. Don't do it. After dem nuh have no, why nuh talk bout mix business wid pleasure? What kind a pleasure? Some a dem pleasureless. God. Mi nuh understand. Eh? Mix what kind a business wid pleasure? Eh? Listen to mi. Everything weh yuh ever a go get inna life, it start, it best a hit a when it young. It best a hit a when it young. Yuh hear? If yuh nuh buss when yuh young, a Gully Bop alone escape. Yuh haffi buss when yuh young. And if a gyal come around yuh wid crutches and dem old, weh yuh think yuh a go go mix business and pleasure? Unu stupid. Di difference wid Cargo, Cargo nuh fucky fucky. And no human being pon dis planet cannot use crutches hold mi down. Yuh understand? And all who waan seh Cargo a mama man, listen to mi. Di amount a female come round mi, di difference is, why mi and female a go inna problem? Because dem come and come see yuh tings dem and true mi nah fuck dem. So, a man weh have cocky principle, a him mi nah call mama man. And a man weh have cocky principle, a him mi nah go seh, re, re, re. Yuh haffi have cocky principle, youth. Yes. Yuh haffi have dat. If yuh cannot control di urge deh, fi know seh, listen wah mi a seh. Why? Don't blame it on me. Blame it on dem. I did my part. I have done my part like Jesus, and this is how unu waan pay mi? Suck unu self. Unu cyaan tap di Sky God chain. Listen to mi. My ting set already. Mi see how some bwoy whisper cyaan buss. Come a talk bout Cargo dis and Cargo dat and Cargo dis and Cargo dat. Pussyhole. I will never, ever, ever suffer inna music. Unless if di sound man dead. Mi song dem too big. Weh yuh get dis ting from? Unu cyaan buss, unu old, and unu frowsy. From unu teeth dem start drop outta unu mouth, it mean seh give it up. Yuh think yuh can? Music a fi young people. And legends are forever. Music a fi young people and legends are forever. So it mean seh Cargo, Beenie dem and Kartel dem and Sizzla dem weh sing hit songs, all when wi dead. That is the reason why. Did you hear what mi just seh a while ago? Music is for young people and legends are forever. Sky God Cargo don't haffi sing a next new song. Cargo don't have to sing a next new song. Unu not even look good old and a try music. No disrespect. Music is fi Zaro. Wah mi just seh a while ago, and listen to mi, pussyhole. Yuh have a ting weh name AI, nobody nuh waan see unu again. Nobody don't waan see unu. Nobody nuh waan unu mix a song fi dem again, even mek a beat. Nobody, much less unu. 60 year old, 40, unu corrupt. Eh? Music is for young people and legends are forever. A dat mi a try tell a man. So, yo, I have no reason fi fight wid a man inna music, because mi, inna dis a modern era ya, have one a di biggest God Almighty song come out a one artist, Jawbone. And unu cyaan tek weh dat. And den mi go get two time again. Unu cyaan tek weh dat. And mi nah talk bout di song dem inna di middle. Mi just see a man post him father Daddy From Yuh Gone wid him daddy picture. A Khago first song dat him go back fah 15 years ago. Yuh understand? Unu will never rise inna music, because listen to mi. This is how music go. Is either yuh corrupt or yuh good. Yuh cyaan do both. Yuh cyaan corrupt and don't good. If yuh corrupt, yuh haffi just good. And if yuh good, yuh cyaan corrupt. What did I just said a while ago? If yuh corrupt, yuh haffi good at being corrupt. If yuh corrupt, and if yuh wicked, if yuh a bad man, yuh haffi just stick over deh so. Bwoy, some a unu just a run in and a run in. Mi see how some a unu mek some a seh, eh? Eh? Raw talent. Raw talent. Mama Paulette, wah gwaan? Raw talent, yuh haffi a raw talent. And di next ting, people haffi just see yuh, and is either dem don't like yuh because everybody else like yuh, and dem don't like yuh because dem did waan who like yuh fi like dem. So dem nuh really hate yuh. Listen to mi. Did yuh hear wah mi just seh a while ago? Di only enemy yuh ever have inna yuh life a somebody weh yuh know. Nobody else weh deh pon di internet wid spot a mek some bamsin and come a talk bout Khago. Rere. Mi nuh know dem. No. It cyaan, never yuh mek somebody else words weh yuh don't know offend yuh. Yuh see, once a nuh something yuh do, which part police a look fi yuh, it mean yuh nuh commit no crime. Tell dem fi go suck demself. Dem wake up dis morning and shit and piss. Maybe. Yuh understand? Just like yuh ignore dem. Powerful talk. Never, di only enemy yuh have, a dem can enemy come gi yuh. And mi tell unu, ghetto youth, secure yuhself. Ready, a yuh a go kill dem. If yuh understand, listen to mi. A always di man wid di tings dem seh bad mind. Two ting yuh always do. Bad mind. A yuh nyam crutches and grind batty fi get weh yuh have. And listen to mi. If nyamming crutches and grinding batty coulda gi yuh so much tings, how dem nuh have none? Cause if yuh know weh di road deh to success, why yuh a tek di long road? Hmm? Why are you taking the long road if dis madman can have one a di biggest house inna Jamaica? And anything at all weh mi waan mi have. Mi see Trump a tap nuff a unu fi a come a bloodclaat America pussyhole, and mi a citizen of United States America. Can jump pon di plane a morning and gone bout mi business. Unu need fi mad too. Mi tell unu, music a fi mad people, yuh know. Weh yuh daddy have? Dis is di ting weh wi a try fi tell dem. Wah yuh father have? Yuh father have nothing. Nothing. Yes. Yuh daddy have nothing. Mi see all some bwoy seh dem a trade man and a one room dem inna. One room. Dem a trade man, yuh know. Dem can do every God Almighty ting and a one God Almighty room dem have. One room. Seh dem a trade man. One room dem have. Mi see how some bwoy come pon di internet and waan tear mi down. And di other day when dem sick and dem have bosun, appendix a kill dem, swell up so, and cocky swell, see, dem see it big so. And guess wah? A mi haffi send di doctor money come gi dem. Mi haffi send di doctor money come gi dem. Gallstone a kill dem. When dem tek di picture dem, some big stone inna dem so. Mi seh, Francine, Western Union some money go gi dem. Wi know dem a nuh nobody, yuh know, because dem grudge yuh fi yuh career, yuh know. Because true dem start music first and dem claim a dem first carry yuh go a studio. Dem think yuh owe dem fi life. Dem think yuh owe dem fi life. Listen to mi. It is not good fi do people things and talk bout it. But when yuh see di people dem which part yuh help, don't even think twice fi come pon internet a try fi tear. Yuh got to mek people know. Dis small when mi see one bwoy which part, listen to mi. Him appendix a kill him. Him appendix a kill him. One bwoy from Christiana. Him appendix a kill him. Him balls dem swell up and big so. And a mi and Francine save him life. A wi send him doctor money and him treatment money come gi him. And because him thief mi dresser di other day, and thief mi music system outta mi bus, mi gone a Japan and lef him wid mi key. Yuh see how dem a go come? Because, listen to mi, unu cyaan, mi can go work a Walmart. Mi nuh need no skill. Unu cyaan stop mi. Never. So people, listen to mi. All a these people weh yuh see, is either dem a get pay or they once was a associate weh mi do crazy stuff for. Yuh hear? Because dem see seh it nuh work, unu cyaan stop it. Because mi already sing it already. A I am the chosen one. Outta all a unu weh come round mi and a try, Khago is the chosen. Mi seh di bwoy appendix swell up so. And a mi rescue him. Mi rescue him. Yuh hear? One next sickness catch him, which part some gall sitten, some big white sitten. Yuh nuh waan see when doctor cut him. Mi rescue him. Di other day, him seh him catch cancer and mi deh a Japan. Mi haffi a send money come gi him. But because him thief mi music equipment dem, every amps and everything which part mi did have inna mi bus, a him thief dem. And di day when him know seh mi a come from foreign, mi and dis batty bwoy deh pon di phone, and di man get one hour and come thief mi dresser. Tek up mi dresser. Yuh hear? Tek up mi dresser and carry go a Christiana. So mi just a tell yuh seh, people, unu cannot listen to these wannabe artists and wannabe rich. Listen to mi. When unu see people a talk, unu haffi look pon di condition weh dem inna. Eh? A silence dem waan silence yuh. Mi seh di bwoy weh yuh see a Christiana, wi go a Christiana fi lock him up, yuh know. All di other day, di man di police a seh, "Yuh nah lock him up?" Mi a seh, "No, leave him alone, man." Look pon him. Look pon him pon di internet. Look pon him. A di second time him bruk mi house. Yes. Second time him bruk mi house. So when yuh see dem a talk, unu don't understand how wicked dem is. I am the one, mi and Francine, weh mek sure seh dis bwoy live. Him string up a Mandeville dead. No bredda, no sister, cause him a thief. A wi send him money, and Francine send him it. Come save him, cut him appendix fi him. Yuh hear? Then him mek some bomb sitten again. And di gall sitten dem, di white sitten dem a kill him. Khago again. Then cancer a kill him. Khago again. And di mistake weh him mek is thief mi things dem and carry go sell dem and thief mi dresser. Can you imagine a man tek up yuh dresser? Yuh dresser, yuh know, remember, yuh know. Yuh dresser, mi and di guy just talk pon phone and him know mi a come tomorrow. Mi seh, "Wah yuh size? Gi mi yuh size fi yuh shoes." And as mi hang up, di bwoy get vehicle and come tek up mi dresser, thief mi dresser. So when yuh see dem a talk, and when singer cut dem off, cut dem off and done wid dem. Wicked. And then him link mi. A go mek mi know seh, yo, mi a Angel. Angel a mi uncle daughter or mi auntie pickney. So when yuh see dem a mek so bamson and a shuffle up, unu cyaan believe dem. I tried. Dat done. Yuh hear? Everybody have a axe a grind. All a dem have a axe a grind. Unu don't come round mi. Unu see how mi peaceful? Look how peaceful Khago is. Unu see when mi a talk? Unu think a vlog mi a vlog? Unu nuh come round mi, man. Leave mi alone. Don't come around. That is it. I did my best. Di likkle rest weh mi have left inna mi, trust mi, a fi mi daughter and mi son dem. I tried. See, and listen again. I still nah go mek di old dutty fuck out gyal and batty man yah, listen to mi, stop mi from help di next generation coming. So mek a don't mek unu mek mi get bitter, because there is so much likkle youth out deh need mi fi press play pon dem music. So God, mi a go tek back dat talk deh outta ignorance. I nah go mek unu mek dem likkle new female yah and dem new youth yah, which part can call both mi and unu father. Because unu mash up unu life. Listen, a one thing my bredda did tell mi. Him seh one gyal tell him seh, "Go weh, dutty bwoy. Mi wi fuck my way through life." And him seh, "Alright. But don't forget seh yuh wi fuck yuh way outta life too." Wah mi just seh a while ago? She diss him seh, "Mi nuh care if yuh waan lef mi. I wi fuck my way through life." Him seh, "Thanks, ma'am, but don't yuh forget yuh wi fuck yuh way outta it." Yuh wi grind yuh way out. Always look. Di two man weh do di most fi artist right now, Khago and Bounty. And watch. Why yuh feel Beenie Man nuh help dem? Why do yuh feel Beenie don't help dem? Unu stand up inna real time and unu see di whole a dem run come use mi. And when Khago start talk now, unu start seh, "Mi a mama man, mi a mama man, mi a mi money. Mi a mama man and mi under mi own roof and mi a pickney weh yuh daddy have." First thing, mi nuh drinky drinky, mi nuh smoke, mi nuh closey closey, and mi nuh fucky fucky, so mi can seh anything weh come a mi mouth. Anything. Did yuh hear wah mi just seh a while ago? Listen. Glory be to God. Dat come first. Mi nuh drinky drinky, mi nuh smoke, mi nuh closey closey, and mi nuh fucky fucky. So anything weh mi seh a facts. And anyhow, which side I pillow mi get up at this morning, this is it. Yes, but tell yuh wah. Some bwoy which part a look things from man and a look man fi mind dem. Dem cyaan mek so dem cyaan talk like this. Dem cyaan talk. None a my money a nuh blood money. None of my money a nuh blood money. None of my money a nuh blood money. Mi nuh sell drugs. And mi nuh harm people. And mi nuh mash up people yard. So God will always mek my yam grow. None a my money a nuh funny money. All a my money a hard blood, sweat and tears. Hard work and disrespect gi mi my money. Hard work and disrespect. And I am a guy weh save hard. I am a man weh save, man weh save hard. Yeah, man. As mi get a money, mi split it up inna four. Always split up yuh money inna four. Time fi block yuh, man.